Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya wal mursalin. Habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'in wa tabi'it tabi'in wa tabi'ihim bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd. Qala ta'ala wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah, mari kita awali kajian kita pagi hari ini dengan bersama-sama membaca Ummul Quran agar kita tetap sehat walafiat, ilmu manfaat, rizki gangsar barokah, anak cucu soleh dan solihah. Besok apabila kita dipanggil oleh Allah, kita mendapatkan husnul khotimah. Ala hadhihi niyah wa ala kulli niyatin solihah. Al-Fatihah. Permintaan barokah Fatihah, barokah suratul Fatihah saking Ibu Nyai Mutmainnah Mustafa piyambake badhe umroh mangke berangkat ya. Mugi-mugi perjalananipun sebagai perjalanan yang menyenangkan dan umroh dadi umroh mabrurah. Al-Fatihah. Jamaah ingkang dipun muliaken dening Allah, ingkang terakhir kita bahas tentang yakin, di mana orang yang sudah kenal ya, jadi kenal dengan logika, jadi sudah masuk dalam ilmu kalam, maka gilirannya dia akan menjadi yakin. Yakin itu satu penguatan di dalam hati seseorang. Nah, nek sampun yakin, maka dia akan masuk pada tingkat tasdik, jadi membenarkan apa yang diyakini ya. Jadi membenarkan apa yang diyakini. Berikutnya akan berkembang menjadi ikhlas ya. Jadi menjadi ikhlas sehingga apapun dia lakukan dengan ikhlas. Kemudian dia akan meningkat menjadi musyahadah. Jadi kalau sudah ikhlas, dia akan bisa masuk maqam musyahadah, maqam menyaksikan ya Allah ya. Jadi maqam menyaksikan Allah. Karena sudah masuk maqam musyahadah, akhirnya tingkatan terakhir adalah terwujudnya ketaatan ya. Cara zaman modern ya, taat tanpa reserve ya. Wis pokoke taat gak kate ditambah-tambahi nopo-nopo ya. Dadi murni taat ya. Jadi taat ya karena ikhlas itu, dan dia bisa musyahadah, maka akan mencapai taat yang tingkat tinggi. Sudah tidak dipertanyakan lagi
apalagi itu datang dari Allah. Tapi lek menungso karo menungso niku sing durung mesti wae. Dumateng para kiai ingkang kula taati. Ternyata gak gelem taat karo kiai. Jare ini ngomongnya dumateng para kiai ingkang kula taati. Tapi praktek ya ora mentaati. Niki lek ten menungso, tapi ten Gusti Allah taatnya tanpa ya tambahan-tambahan, sudah pokoknya apa sing diperintah dening Allah ditandangi. Ana dene engko dadine ya apa ya wis apa jare Gusti Allah. Jamaah ingkang dipun mulyakaken dening Allah, kita lanjutaken ya. Pembahasan tentang as-sabru, sabar. Sabar niku kondisi batin seseorang dikala menghadapi tantangan, rintangan ya. Jadi sabar niku kondisi batin dikala menghadapi tantangan, rintangan ya, dengan ketahanan yang kuat, karena dia tahu bahwa di balik itu ada manfaatnya. Kan sabar niku kan orang yang melakukan menghadapi sesuatu yang sesuatu itu enggak cocok dengan dirinya. Ya, jadi tidak cocok dengan dirinya, tapi dia diperintahkan sabar. Soalnya apa? Biasanya sing gak cocok itu koyo-koyo gak cocok. Padahal di balik itu nanti ada kecocokan. Makanya nek kalau wingi kula jelasaken niki contohnya, lah tiang niku kan selalu menghadapi tantangan, hijab di sini. Jadi menghadapi tantangan. Lah apa yang dia hadapi ada kalanya menyenangkan dan ada kalanya tidak menyenangkan. Nek menyenangkan kabure syukur. Tapi lek tidak menyenangkan kabure sabar gitu. Mengapa? Karena kita akan melihatnya di sini aja, ketutupan hijab nih. Ya. Belum sampai bisa melihat ke sini, tembus. Nah, wong sabar itu, ya, itu diperlukan karena yang tidak cocok itu bukan berarti tidak cocok, tapi satu ketika akan dia bisa membaca cocok. Jadi ketoke kaya gak nyenengno, hakikate niku nyenengno. Lah nyenengnone niku enten sing saknalika, tapi enten nyenengno niku menunggu waktu. Lah sing saknalika niku kabure syukur. Dadi karena langsung. Tapi lek mboten kabure sabar. Lah mangke sabar niku dia akan ketemu syukur di sini. Ya. Jadi ketemu di sini. Makanya wong dikengken sabar itu ya karena ketika menghadapi sesuatu bisakah dia pada saat itu memahami di balik itu ada kenikmatan gitu. Jadi di balik itu ada kenikmatan. Nah, makanya kalau kita dapat musibah ya dikongkon sabar, tapi di balik itu ada sesuatu yang kita belum tahu saat itu. Nah, menunggu waktu. Jadi nek Gunung Semeru meledos maneh, padahal setahun yang lalu sudah meledos, kita tambahi malih. Ya lek cara wong menghadapi sesuatu ya dikongkon sabar, karena ndek kebledosan seneng, nggih mboten seneng. Tapi ternyata setelah dirasakan setahun 2 tahun,
ternyata ono sesuatu yang bisa disyukuri, alhamdulillah. Ternyata ya ono gunung meledos pemane nganti ya pancen ono rugine, jembatane kae ditandani ditabrak maneh ya. Lah niku nek cara wong sing enggak sabar iku wis mesti bermasalah gitu ya. Jadi bermasalah. Tapi bagi orang yang sabar dia akan menghadapinya dengan telaten karena di balik itu ada sesuatu yang menyenangkan gitu ya. Jadi ada sesuatu yang menyenangkan. Nah, Allah ngendika wasbir wa ma sabruka illa billah. Wasbir lan sabaro sira wa ma sabruka tiada kesabaran ira illa billah angin kelawan Allah. Jadi kalau begitu ya sabar itu diperintahkan, tapi kok ono disebut Allah, nanti oleh Allah diberikan sesuatu yang dia tidak menduga lebih dulu ya. Jadi dia tidak menduga lebih dulu bahwa yang enggak enak itu ternyata enak. Nah, ini memang cara kemanungsan. Lek ngoten enten batase napa sabar niku. Jadi sabar ada batasnya. Nah, terus lek ana batase mari ngono ana maneh apa ngamuk. Nek cara wong ilmu ahli hakikat, ngamuk iku hakikate ngamuk nang Gusti Allah. Iki tambah berat maneh ya. Jadi kudu diterima wong iku ngono peparinge Gusti Allah. Pasti ada sesuatu yang enak, itu butuh waktu gitu ya. Jamaah ingkang dipun mulyakaken dening Allah. Ya. Jadi kalau begitu ya. Jadi kalau begitu ini membutuhkan waktu ya. Cuma sabar niku wonten mriki dipun sebutaken innas sabra indas sidmatil ula. Enten sing maca innas sabra indas sidmatil ula. Kesabaran itu ya pada benturan yang pertama. Jadi kalau begitu di sini ya. Lah sabar itu sebenarnya buah dari makrifat, lek gak makrifat enggak sabar ya. Jadi makanya lek ana wong kok sabar itu buah dari makrifat ya. Jadi ngeten kula wangsuli malih niku wau niki kita ya menungso menghadapi halangan, maka dia harus punya sikap dua, ono kalane sabar lan ono kalane syukur ya. Jadi ono kalane syukur ya. Nah sabar itu ya itu indas sidmatil ula, kondisi batin yang terjadi ya, kondisi batin ketika sidmatil ula, benturan pertama ya. Jadi begitu dek ngeten, dia bisa bersabar apa tidak ya. Tapi menunggu ya itu namanya mutasabirin, kepeksa sabar ya. Bab ana wong sabar, ana wong kepeksa sabar. Loro kita pun kadek nyambangi mara ngomong pun sabar mawon gitu. Lho lah iki ngono lorone wis suwe. Padahal sabar itu indas sidmatil ula. Ya, makanya lek kita nyambangi wong loro ya didongakno muga-muga ndang waras. Ampun kadek dikongkon sabar wis winginan disabari katanya. Lah niki indah sidmatil ula ketika pertama kali di sini ya. Jadi ketika pertama kali ketika kita menghadapi ujian ya apa kita langsung
Ya. Jadi ini sifatnya langsung inda sidmatil ula. Inda sidmatil ula. Sidmatil ula. Jadi ketika benturan pertama, ya. Jadi ketika benturan pertama. Iki Mas, anu nih. Sing biru. Jadi ketika benturan pertama begitu dek gak menunggu lek menunggu itu mutasobirin ya. Bergaya sabar jadi ketoke kaya sabar tapi kepeksa sabar lah ya apa gak iso apa-apa maneh ya. Jadi kepeksa. Lah ukuran sabar itu ketika benturan pertama del itu langsung dia mau menerima sabar ya wis iku pancene peparinge Gusti Allah gitu. Jamaah ingkang dipun mulyakaken dening Allah. Jadi ini gambaran tentang sabar ya. Nah, sabar ini tidak akan bisa terjadi kalau dia tidak ma'rifat gitu. Mesti dia ma'rifat karena digandengkan dengan Allah. Jadi wasbir wa ma sabruka ya. Jadi kalau mau wasbir wa ma sabruka illa billah. Jadi sabaro ya wasbir sabaro wa ma sabruka lan ora ana sabar ira illa billah. Kejaba karo Gusti Allah. Berarti kan kudu disambungno karo Gusti Allah gitu ya. Jadi sabar itu yang pertama, kemudian kalau dia tidak bisa menerima kepeksa sabar, maka jenenge mutasobirin. Jadi niki kepeksa sabar. Langsung kata kula jenengan niki sabare kepeksa gitu ya. Tapi nggih alhamdulillah suwe-suwe dadi wong sabar temenan ya. Jadi kepeksane niku pertama, tapi lama-lama dadi wong sabar. Memang pertama kali ya biasa ngoten niku. Nah, nanti baru akan bisa terjadi apabila itu banyak kejadian di hadapan kita. Lah disitulah maka kita akan menjadi sabar ya. Itu tahapan awal ya. Jadi kalau orang yang sabar itu ma'as. Jadi innallaha ma'as sabirin. Gusti Allah niku beserta orang yang sabar gitu. Nah wong sabar niku biasae gandengane panjang umur gitu. Nah, ini alhamdulillah jamaah niki sedaya umure panjang gitu ya. Soalnya napa panjane sabar tertempa dengan keadaan semaring ngono barang tertempa wis kuat menghadapi segala sesuatu. Si enom kan biasanya bolak-balik teko nang bapake ya apa Pak kok ngeten iki mboten enten perkembangane jare bapake serapopo le pancene wong iku ya butuh kesabaran. Jadi wong sabar ngono dibarengi karo Gusti Allah gitu. Jadi umpamane sekolah wis lulus gak karep sekolah nyambut gawe rono-rono gak diterima sambat nyamboke ya para popole wong pancene panggonanmu kan di kono ya mbok menawa panggonanmu di tempat liya gitu. Lah niku aja nganti ngeten dicurhati dadane pancene awakmu ya tambah dijelokno wae ya. Nah, itu yang tidak boleh terjadi ya. Jamaah ingkang dipun mulyakaken dening Allah. Sahabat Anas bin Malik dikatakan bahwa Rasulullah ya, bersabda ya, sabar yang sempurna ya, adalah pada pukulan ya, saat menghadapi cobaan yang pertama. Jadi sabar itu berarti ada sabar yang sempurna,
ada sabar yang proses gitu ya. Jadi kalau tadi saya sebutkan kita ini sabar tapi berproses. Pertama kepeksa sabar, tapi ketika ya ujiannya itu terus menerus ya kemudian dia akan menjadi sabar gitu ya. Jadi makanya dikongkon sekolah, mari ngono ujian, masuk semester 2, mari ngono ujian. Ujian itu jatahe apa? Niku kudu didasari kelawan sabar. Ya, maka dia akan terbiasakan ujian-ujian itu demi mencapai kesabaran itu. Jadi kalau begitu inda sidmatil ula niki sabar yang sempurna. Ya. Sabar yang sempurna. Berarti kalau ada sabar yang sempurna, ya ada sabar sing ora sempurna itu. Jadi sabar yang ora sempurna lah itu proses. Makanya kan kalau kapan kula sampaiaken miturut Syekh Junaid Al-Baghdadi, tiyang niku lek kepengin ngukur awake sabar, kongkon ngombe putra wali itu. Gedek-gedek apa ora? Lek gedek-gedek tandane ora sabar. Tapi lek bondino utawa telung dina pisan ngombe seloki ngoten. Terus akhirnya karena biasa wis gak gedek maneh, Pak. Itu ya. Nah, itu karena itu disebutkan lek kepingin ngukur awak iki sabar, ya iku mau ngombe ya putra wali. Lek ora gedek-gedek ngeten berarti sabar. Tapi gak ono wong ngombe putra wali ora gedek. Lah iku butuh waktu, kudu terus menerus gitu. Lah niku nguji awak, engko lek wis sampe ngombe putra wali kok ora gedek, lah berarti wis sabare tercapai gitu ya. Tapi lek setahun pisan ngombe putra wali ya bolak-balik gedek ae gitu ya. Lah niki kan kudu ujiane terus menerus gitu ya. Jadi sekolah ana ujian nasional, ana ujian lokal terus niku kan latihan. Ya nanti dia akan ditempa dengan keadaan yang sama, yaitu ujian-ujian yang terjadi di masyarakat itu. Nah, wong belajar ilmu tasawuf yang keujiane ketika di masyarakat gitu. Ketika di masyarakat iki iso dadi wong sabar apa ora. Padahal wong makrifat iku wis kenal karo Gusti Allah ya, di antaranya dia itu sabar ya. Golek ilmu sabar itu. Salat subuh biasanya 4:30, saiki jam 4 kurang 20. Ya sabar ya. Apa ya, salat subuh biasanya 4:30, saiki kok 3:30 ya. Akhirnya tetap 4:30 ya. Sembayangi bahkan sampai jam 5 barang kebablasan. Iku lek sik nom itu lah. Tapi lek wis tuwa ya ora, wis ditempa kok itu ya. Wis ditempa gitu. Ya, sabar terbagi menjadi dua, yaitu sabar yang berkaitan dengan usaha hamba dan sabar yang tidak berkaitan dengan usaha. Jadi sing kula gambaraken niku wau sabar karena usaha manusia. Yang ngombe putra wali niku telung dina pisan ngombe terus, lah akhire dadi wong sabar wis oleh wis ora gedek-gedek gitu ya. Tapi enten sabar iku sing diparingi dening Gusti Allah gitu ya. Jadi pancene wis diparingi niku sabar lek cara ilmu niku sabar laduni, enten sabar iktisabi gitu ya. Jadi ada sabar di sini laduni ya. Iki saking Gusti Allah. Jadi saking Allah. Tapi ada sabar niku iktisabi.
Lah sing kathah nggih iktisabi niki, Pak. Jadi diusahakan terus ya apa carane bisa sabar ya latihan gitu. Ana kalane latihan itu dilatih Gusti Allah, ana kalane latihane krana usaha dhewe. Ketika Gusti Allah itu terus ya. Bangsa ini bangsa yang banyak cobaan. Mari Cianjur, mari ngono Garut, ya. Durung mari Semeru meledos maneh. Ya. Terus niki ujiane Gusti Allah gitu. Sampai karo pemerintah ning nggone Semeru disiapno omah sing tahan kenek lahar gitu ya. Sing rada ado gitu. Tapi wong lahare teko maneh ya. Nah niki dadi permasalahan gitu. Lah engko lek di Garut iku engko digaekno omah sing tahan gempa. Jadi omah tahan gempa iku gak oleh nganggo tembok. Kaya di Jepang kan bolak-balik gempa. Jadi omah iku dirancang sing lek ana gempa iku mek obang ngeten tok. Mboten nganti rubuh, berarti kan kudu ana ya semacam teknologi geser. Dadi lek ana dek, dadi omah ya obang ngeten. Tapi mboten nganti rubuh gitu. Lah engko lek di Cianjur ya engko dikene omah sing tahan gempa, kira-kira apa? Teko kayu, ya. Jadi omah lek teko kayu ku mboten napa-napa, gitu. Tapi lek teko kayu kena Gunung Semeru ya katut, gitu ya. ACC niku carane. Ya. Ya, sabar yang berkaitan dengan usaha terbagi menjadi dua, yaitu sabar terhadap apa yang diperintah oleh Allah dan sabar terhadap apa yang dilarangnya. Jadi sabar terhadap apa yang diperintah. Ya, jadi berkaitan dengan usaha. Jadi ada iktisabi di sini. Jadi iktisabi itu usaha. Jadi kalau diperintah sampai dilarang, ya apa caranya bisa ngelakoni dan bisa menjauhi larangan. Kalau laduni ya sedang sabar yang tidak berkaitan dengan usaha adalah sabar terhadap penderitaan yang terkait dengan hukum karena mendapatkan kesulitan. Ya. Jadi kalau laduni itu yang datang dari Allah, yang itu dia ya tidak bisa menerimanya dengan baik. Nah ini perlu ada modal, ya. Modalin apa? Kudu niku wau, lek wong wis makrifat, ya dia harus tahapannya kados kala wau. Ya. Jadi tahapane makrifat niku dari yakin, tasdik, ikhlas, musyahadah, taat gitu. Tapi ada yang dicoba dulu. Ya bisa dicoba dari Allah, bisa dicoba karena usaha gitu. Jadi karena usaha. Nah, bisa iktisabi itu karena ada dua hal di sini. Ya, dengan cara melakukannya sendiri, ya, uji coba itu ya. Jadi awake dicoba dhisik. Ya. Nah contohnya kayak ngombe Putra Wali ini kan dicoba, itu ya. Tapi enten sing teko Gusti Allah, tapi datangnya terus menerus. Nah inilah yang akan menghasilkan satu kesabaran, ya. Tapi satu kesabaran ini uji coba sendiri, ini dari Allah. Itu. Nah buahnya apa? Ya ini berproses. Ya ini buahnya dia akan menjadi seorang sopir. Ya.
Jadi sopir ku wong pancene sabar melalui uji coba, ya. Tapi nggih enten wong niku wis langsung karena makrifat dicobi langsung sabar, ya karena itu pemberian Allah. Makanya lek ana anake dijenengno sopir ngoten niku supaya dadi wong sabar gitu. Dijenengno sopirin gitu, supaya dadi wong sing sabar. Syekh Junaid Al-Baghdadi mengatakan, ya, perjalanan dari dunia menuju akhirat adalah mudah dan menyenangkan bagi orang yang beriman. Ya. Jadi kalau begitu ya syaratnya kudu beriman lah, imannya kudu sampai tingkat makrifat gitu. Menyenangkan bagi orang yang beriman, putusnya hubungan makhluk di sisi Allah adalah berat. Gitu. Makanya lek wong niku wis iman diuji langsung itu dikembalikan kepada Allah. Pasti ono hikmah. Gitu ya. Jadi pasti ono hikmah. Jadi langsung diputus ngoten mawon. Ya. Pasti ono hikmah gitu. Nah di sini buah dari kesabaran itu dia bisa membaca apapun yang terjadi pada dirinya. Lah karena tidak bisa membaca hasilnya ya apa? Ya muga-muga no hikmah. Jadi niki kejadian kita niki. Jadi kita niki kan ya berpikirnya ada yang berpikir ya apa carane ya menghadapi gempa. Padahal negara kita niki terutama Pulau Jawa ini pulau yang selalu rawan gempa. Wis rawan gempa, rawan gunung meledos. Makanya ibu kota Nusantara dipindah di Kalimantan. Apa kok dipindah nang Kalimantan? Soalnya di kono ora ono gunung, ya ta ora tahu ono lindu. Ya. Tapi le banjir enten. Jadi nggih enten mawon kekurangane, tapi ya apa ngatasi banjir? Nah, itu lebih mudah daripada ngatasi gempa gitu. Wong gempa gak melok ngatur banjir kan ketok di iki supaya gak banjir kene dienggokno mriko gitu ya. Jadi kalau begitu ya putusnya hubungan makhluk ya di sisi Allah adalah berat. Wis ora apa-apa ana ngene sing penting aku ora tau pedhot karo Gusti Allah. Soale Gusti Allah wis dadi sahabate gitu ya. Wis dadi sahabate wis penak mawon gitu ya. Nah, oleh karena itulah membangun ya menjadi ahlullah gitu. Jadi menjadi ahlullah gitu. Yaitu akan membuahkan apa? Kesabaran gitu ya. Akan membuahkan kesabaran ya. Maka dia ditanya tentang sabar lalu dijawab menekan kepahitan tanpa bermasam muka gitu. Jadi Junaid ditakoni terus ya napa sih sabar itu ya menekan ya kepahitan ya tanpa bermasam muka. Jadi lek ngombe putra wali ya pahit kudu gedek-gedek gitu. Tapi ditekan ya apa carane ora gedek-gedek. Dicoba masih pancet gedek-gedek padahal gedek-gedek itu kan kayak spontan gitu ya, nggak bisa dipaksa. Lah kehidupan itu juga begitu. Ya apa caranya menghadapi sesuatu yang dia tidak senang, tapi dia tetap mempertahankan bahwa itu adalah baik dalam pandangan Allah. Nah iki sing rada angel gitu, Tapi insya Allah wis pengalaman urip wis suwe mesti
gampang, mboten angel gitu. Nah, menurut Ali bin Abi Thalib, sabar merupakan bagian dari iman, sebagaimana tempat kepala merupakan bagian dari tubuh, ya, dari tubuh manusia. Jadi gak ono sing protes, lah kok sirah ndek ndukur, sikile kok ndek isor, gitu. Ya gak tau protes, ya wis jarno ngono ae, gitu ya. Lah maro protes sebelahe, gitu ya. Lah wong pancen iku wis ditata karo Gusti Allah, gitu ya. Jadi wis ditata, gitu ya. Jadi ada orang yang dia putus asa itu padha karo wong wis putus asa karo karo ketentuane Gusti Allah. Lah wong sirahe iku ndek ndukur ya diterima ae wong pancene ya ngono iku modele menungso. Tapi lek ana kewan nggih sirahe ya gak ndek ndukur ning ngarep, gitu ya. Jadi ning ngarep, gitu ya. Lah sehingga kalau kita itu sudah membaca seperti itu, maka jadilah dia orang yang sabar, gitu ya. Ya wis gak usah kate diperhitungkan, kecuali lho apa wong niku kok wong sirahe iku paling mulya. Lah niki krana sirahe paling mulya dikongkon sujud ora gelem. Tapi kok dhek gelem sujud ya apa? Ya karena yang bagian yang paling mulia diletakkan di tempat yang paling bawah. Itu kira-kira ya apa dhek? Nah, disitulah latihan sabar. Jadi sholat niku ya niku bagian dari latihan sabar. Jadi bagian dari latihan sabar, gitu ya. Menurut Abul Qasim, yang dimaksud dengan firman Allah, ya, sabarlah, ya, sabarlah engkau ya Muhammad adalah fondasi ibadah, sedangkan yang dimaksud ya firman Allah pada kesabarannya itulah ya dengan pertolongan Allah, wa ma sabruka illa billah. Ya sabar itulah pertolongan Allah. Sabarlah. Ya. Niki napa kok ini pertolongan Allah supaya wong iku enggak ngomong aku iki wong sing paling sabar. Malah sombong, Pak. Gitu ya. Ya wa ma sabruka minallah, padha karo wong niku dikenken ngrijiki awake. Ya. Qad aflaha man tazakka, sungguh berbahagia orang yang mensucikan dirinya. Tapi wonten ayat liya wala tuzakku anfusakum, aja nganggep awakmu iku bersih, gitu. Jadi aja nganggep awakmu bersih. Masih kita iso sabar, gak oleh mengatakan aku iki wong sing paling sabar. Lah sabar ini pemberian Allah, gitu ya. Jadi orang nganti nyombong no. Jadi orang nganti nyombong no lah. Itulah pendidikan di dalam Islam ya, supaya orang itu menjadi sabar. Secara psikologi sabar itu menyelamatkan dirinya, gitu ya. Nah, oleh karena itulah maka disebutkan bahwa nek kita niki diperintah sabar, tapi sabarmu itu krono Allah. Nah itu artinya dia sampai pada tahap namanya ubudiyah. Wonten mriki rumiyin nate kula sebutaken bahwa ada tingkatan namanya ibadah. Kemudian ada ubudiyah, terus enten abuda, enten sing maca ubuda. Jadi ibadah niku tingkatane syariat, gitu.
di sini tingkatane toriko. Niki tingkatane hakiko. Jadi kalau orang itu ada pada tingkatan ubudiyah, itu dia sudah naik pada tingkat toriko. Dulu kan sudah saya jelaskan itu ada anak tangga itu. Iki syariat, iki toriko, iki hakiko yang sampai pada tingkat makrifat. Lah orang itu kalau tingkat dasar dalam sabar itu kepeksa sabar. Tapi ketika dia masuk pada tingkat ubudiyah tidak lagi kepeksa, ya, tidak lagi kepeksa karena sudah selalu menghadapi itu, maka dia pada saat itu jenenge naik menjadi sobir, ya. Sobirun, mutasobirun, itu ya. Jadi penghambaan bersifat ibadah yang mendalam. Ini kalau tambahi yang mendalam. Siapa yang barang siapa yang naik ya dari satu derajat untukmu menuju satu derajat yang lain karena pertolonganmu, maka dia pindah dari derajat rendah ya menuju derajat ubudiyah yang tinggi ya. Jadi dari tingkat ibadah yang rendah ya niki lah kemudian masuk kalau di sini tinggi. Nah, kalau di sini sangat tinggi. Sangat tinggi. Jadi kalau rendah ya itu syariat. Tapi kalau tinggi ya itu berarti dia sudah masuk toriko ya. Nah, kalau sangat tinggi ya, orang sufi itu sangat tinggi ya. Jadi masih diuji apa ae dheweke tenang, mboten terganggu itu. Makanya wong lek kepingin masuk pada tingkat yang lebih tinggi, dia tidak akan menjadi seorang yang memaksakan diri, apalagi berkaitan dengan dunia, itu ya, berkaitan dengan dunia. Maka Rasulullah mengatakan bika akhya, ya, wabika amud, ya. Jadi bika akhya, sebab jenengan kula gesang. Wabika aman amud dan sebab panjenengan kula mati. Jadi kalau begitu ya itu sudah diserahkan semua loh. Pancene urip iki ya wis lagune ngene iki. Gak usah kadek moro putus asa. Terus jalan. Lah lagune pancene wong berada di lereng Semeru ya kudu siap-siap gitu. Ya. Lah gak siap-siap ya kepingin gak kenek kaya ndek Semeru ya pindah nang Panjen gitu ya. Jadi gak tahu ono paling-paling oleh bagian lebune ngono to ya. Nah, itu karena orang tingkatannya berbeda, tapi kalau sudah di sana walaupun ono apa-apa ya wis gak apa-apa. Wong pancene ono musibah ya nyingkir dhisik, mari ngono balik maneh gitu ya. Ya jadi itu akan ditempa dengan kehidupan gitu ya. Jadi prinsipnya wonten mriki kula sebutaken nek dari rendah menuju tinggi itu bika akhya ya. Jadi bika akhya wabika hamud ya. Hamud ya. Sebab jenengan kula niki gesang lan sebab jenengan kula niki wafat gitu. Ya sebab jenengan sedaya pun. Jadi tidak ada pengecualian. Maka dengan begitu ya dia akan selamat. Sabarnya bukan karena iktisabi usaha, tapi dia usaha tapi engko diparingi dadi wong sing sabar.
Lah ketika dia bisa menjadi orang yang sabar, itu adalah pemberian Allah. Maka bisa pengertiannya bika ahya wa bika amut, bika asguru wa bika asbiru ya. Jadi dengan engkau saya bersyukur dan dengan engkau saya bersabar. Itu. Jemaah yang dimuliakan oleh Allah, disinilah sandaran menjadi seorang yang sabar. Itu. Jadi kalau kita ini sudah sabar, urip iku ya apa ae gak tau susah. Ya wis ngapain kita susah wong iku digawe karo Gusti Allah. Gitu. Cuma biasanya menungso ana sing susah ae ana. Lah kita niki wong Islam gak usah susah, wong Gusti Allah ora gawe susah. Itu ya. Jadi Gusti Allah ora gawe susah ya. Nggih, mbok pilih enten pertanyaan. Oke, pertanyaannya bagaimana tayamum di pesawat? Ya. Nah, tayamum ambil debunya itu di kursi di depannya, nggak ada debu, apa ya? Apa sah? Ya. Jadi ngeten, pada pengalaman numpak pesawat, pesawat itu mari gawe penumpang mudhun itu langsung dirijiki disedot gitu ya. Lho debune ndi gitu ya. Makanya sing penak niku wis mboten kate tayamum nggih hormat waktu mawon gitu ya. Jadi hormat waktu gitu. Lah engko lek wis mudhun ya. Lah itu baru diijoli, tapi lek wis longgar, lek wis mlebu kamar hotel lah niku diijoli. Tapi hormat waktu. Biasanya enten pengumuman ini masuk waktu itu ya. Nah, kejaba lek kaya waktu pembukaan Piala Dunia ya waktu adzan mari ngono sembayang sebagian sing sembayang gitu ya. Ya karena dia sudah dipersiapkan untuk bisa sholat. Tapi kalau untuk bisa sholat berarti wudhu sudah siap gitu. Tapi lain di pesawat itu gak iso. Apa mana di jeding mari ngono pesawat obah tepak pipis apane kayak nyurung ngrijiki banyune ya gak iso kaya di omah bior ya. Mboten saged. Makanya yang paling penak nggih pengalaman kula hormat waktu mawon itu ya. Hormat waktu. Ya, bagaimana kita bisa sabar? Ya, lo kita niki le soal sabar jagone. Gitu. Apakah kita sabar? Ya, bukti ini nopo panjenengan panjang umur iki lek pancene wong sabar. Gitu ya. Gampang mawon pun nguguri. Gitu lah. Lek gak sabar iku wis ya awake ngene. Kalau nang puskesmas niku lho gak tandane sabar gitu. Lek gak sabar wis babae. Lah kejaba wong sing wong lara diparingi Gusti Allah golek waras dhewe ya gitu ya. Enten. Kula niki gak ada cacah umure 84 ya. Dadi lek metu-metu niku gak gelem nggawa sepeda sing enteng. Vespa PX sing abot ya. Dadi lek dhek kok turu wae ngono. Berarti dhek iki lara. Dikai obat karo anake gak gelem gak golek waras dhewe ya. Jadi enten sing model ngoten niku. Sampai dipaksa ya dikongkon ngombe obat ya gak gelem gak nggo waras dhewe. Ya waras meneh wis sepedaan maneh wae gitu ya. Lah gak padha wong niku. Enten makom sabar wis gak perlu lara gak perlu diobati, tapi enten makom sabar tapi lek loro diobati. Lah kira kita tinggal milih loro diobati apa ora gitu ya. Lek sing biasa diobati, engko lek kate gak diobati, wah iki tambah dadi. Ya dadi temenan gitu.
soalnya dongane gitu ya. Tapi lek dadi wong sing ya niku wae sekali diobati ya waras. Mengane padha karo arek cilik tiba mari ngono kate diobati obat merah. Oh ndak usah, nanti waras sembuh sendiri nanti. Jadi mboke ya gak lega iki kudu diobati lek engko merantat, tapi anaknya tetap mengatakan ya engko sembuh sendiri gitu ya. Berarti arek cilik iki wis latihan sabar kaya wong tuwek gitu ya. Lah sing tuwek iki malah gak iso sabar. Lah iku salah gitu ya. Jamaah ingkang kula hormati, kula kinten niku ingkang saged kita kaji, mugi-mugi niki nambahi wawasan kita sedaya. Amin ya rabbal alamin. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.